adalah tutorial ini membersihkan najis mughallazah atau najis dari jilatan anjing. Hai guys, kembali lagi bersama kita. Kali ini aku akan memperkenalkan tutorial cara membersihkan najis dari najis mughallazah. Nih seperti video ini pembukaan yang tadi saya bilang, najis mughallazah itu najis yang udah ternolir dari anjing. Ini saya bisa lihat tangan saya contoh udah dilumuri dijilati ini air liur anjing. Caranya sebelum kita melakukan pembersihan najis itu kita harus membaca niat, yaitu nawaitu tayammum listibahati sholatil fardu lillahi ta'ala. Dan caranya pertama kita harus membersihkan tangan dengan air biasa selama 5 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Setelah 5 kali kita harus mencampurkan dengan air tanah yang sudah saya campurkan. Ya, ini kita lumuri lagi selama 1 kali. Bisa lihat. Jangan jijik-jijik ya guys. Memang ini cara membersihkannya. Bisa lihat lumuri di mana tempatnya yang udah dijilati anjing. Udah. Habis itu kita membersihkan lagi, jangan lupa membersihkan 1 kali lagi dengan air bersih. Oke guys, tangan saya udah bersih dan otomatis sudah suci. Itu adalah tutorial cara membersihkan najis mughallazah. Itu cara tutorialnya. Buat kalian yang udah membersihkan, otomatis kalian udah bisa sholat karena keadaan kalian sudah suci. Oke, terima kasih untuk videonya. Thank you, bye.